Hello, kita berjumpa lagi di video yang hari ini. Hari ini mau minta pendapat pasal kenyataan kehidupan. Macam biasa, siapa baca saya punya description channel, dia mesti tahu saya punya video berkaitan benda-benda yang reality, kenyataan kehidupan, yang menyakitkan kah, yang menggembirakan kah, yang merugikan kah, yang menguntungkan kah, apa-apa aja yang bersifat reality dan kenyataan. So, hari ini mau berbincang mengenai kecantikan. Okey, daripada topik kecantikan tu, dalam reality kehidupan kita ni, kalau pasal kecantikan ni lagi teruk kepada kaum perempuan. Kenapa? Kenapa lelaki pun kategori cantik juga bah. Contoh, tengok tu transgender tu bebe semua. Tapi kenapa dia orang tak dikondem? Malah orang positif dengan dia orang. Tapi cuba kalau perempuan original yang macam tu punyalah kena komplain, rasanya tak patut. Sebab kalau perempuan yang memang perempuan original yang memang cantik begitu, seksi-seksi macam tu, buat apa mau kita kondem? Padan lah tu kan, sebab dia memang perempuan pun. Yang sepatutnya kita komplain transgender. Tapi apapun, bukanlah mau mengondem transgender. Transgender tu okey sebab dia orang macam benda yang positif. Apa yang kita boleh nampak daripada transgender ni, dia orang sentiasa berani dengan diri dia orang. Lepas tu dia orang yakin dan dia orang memang sangat berusaha. Kalau contoh dia orang mau kulit putih, dia orang memang berusaha sampai dia orang jadi putih betul-betul. Tapi bezanya dengan perempuan original, dia mau tapi mengondem. Padahal salah sendiri kan nak mau berusaha. So, saya mau berkongsi dan minta pendapat ataupun memberi pandangan dalam video yang hari ini berkaitan kecantikan. Berdasarkan pengalaman saya, apa yang berlaku dalam hidup saya ni, realiti kehidupan saya yang bersangkut paut dengan kecantikan. Saya ni orang yang taklah beauty. Tapi apa yang saya dapat nampak kenyataan kehidupan, manusia ni, kalau orang cantik kau benci, kalau orang bidak kau kondem. So daripada statement tadi tu, kalau orang cantik kau benci, kalau orang bidak kau kondem. Sebenarnya kan daripada yang statement tadi tu, siapa yang ada masalah? Yang bidak kah, yang cantik kah, atau yang mengomplain tu yang ada masalah? Berikan pandangan anda. Kalau untuk saya, bagi saya yang bermasalah tu yang mengomplain tu. Sebab cantik dia tak suka, bidak pun dia tak suka. Sebenarnya masalah kau apa kan? Itulah realiti kehidupan ni. So, yang seterusnya, benda-benda yang real juga berlaku dalam hidup saya mengenai kecantikan ni. Perempuan ni, dia mau jadi cantik. Tapi masalahnya, dia malas berusaha. Tapi bila dia nampak orang lain ada, dia marah-marah. Sampai dia sanggup menabur fitnah. Benda ni jadi dengan saya juga. Tapi saya taklah beauty. Tapi kita tak tahu kan mata yang memandang tu macam mana. So sometimes ada yang tak berpuas hati sampai sanggup menabur-nabur fitnah tak tentu pasal. Pelik juga. Sebab contohlah, kalau hidung kau mancung, hidung aku tak mancung, sepatutnya aku yang sakit hati dengan kau kan, bukan kau yang sakit hati dengan aku. Tapi masalahnya kan, kalau kita perhatikan, orang-orang yang suka mengondem ni, semua orang-orang yang dikatakan semua benda dorang adalah, dorang cantik, hidung dorang mancung, apalagi bibir seksi, eceng, dan yang seterusnya. Tapi yang mengherankan, dorang mengondem orang yang tak sempurna. Itu yang kalau saya heran yang di situ. Sebab sepatutnya yang tidak sempurna tu yang mengondem yang sempurna tu. Biarpun pada hakikatnya tidak ada manusia yang sempurna. Tapi itulah, manusia pun suka feeling perfect juga. Namun pandai juga dia menjawab nobody's perfect. Pelik. Yang seterusnya berkaitan kecantikan juga. Kalau kita tiada, kita mau ada.
Contohnya lesung pipit. Orang yang tidak lesung pipit, dia mau ada lesung pipit. So sekarang pun kalau yang macam hal-hal kecantikan ni orang cakap very accessible sudah, kan, modern sudah. Semua apa kau mau semua kau boleh buat dengan harga yang berpatutan. Itulah keistimewaan zaman sekarang ni. Kalau kau tiada lesung pipit, kau mau ada lesung pipit, and then kau bolehlah cari mana-mana beautician tu minta tolong dia bikin. Tapi lesung pipit yang original dengan lesung pipit yang tidak original ada bezanya. Kalau ada yang bertanya apa bezanya, gunalah mata anda untuk melihatnya. So, kalau kita tiada lesung pipit, kita mau ada lesung pipit. Yang peliknya kan, kalau yang tiada lesung pipit tu, dia sudah ada lesung pipit, dia masih tidak puas hati lagi. Kenapa? Lepas tu, dia tiada lesung pipit, lepas tu dia ada sudah lesung pipit dia sudah buat, tapi orang masih mengondem dia. Orang tak puji dia cantik pun, orang masih mengondem dia. Kenapa? First tadi, benda yang kita tiada, kita mau ada. So kita berusaha untuk mengadakan. So bila kita sudah ada, kita masih tidak puas hati. Kenapa? Sebab inilah sifat manusia, reality, kenyataan perangai manusia. Tidak pernah mau puas hati dengan apa yang dia ada. Dia sentiasa mau lagi dan mau lagi untuk yang seterusnya. Manusia lupa yang tiada manusia yang sempurna dalam dunia ni. Kalau bilang mau cukup, rasanya dalam dunia ni memang tiada benda-benda yang cukup. Sebab setiap hari kita kena berterusan berusaha untuk mendapat yang terbaik dalam hidup kita. Lepas tu, untuk yang second tadi, dia tiada lesung pipit, tapi dia sudah ada lesung pipit. Dia sudah bikin dia lesung pipit, tapi dia masih dikondem orang. Orang dah puji dia cantik. Kenapa? Sebab itulah realiti kehidupan. Itulah kenyataan kehidupan. Begitulah kita manusia. Kalau cantik kau benci, bidak pun kau benci. Kan, tiada kau komplain, ada pun kau kondem. Itulah sifat-sifat manusia ni. Realiti kehidupan kita. Jadi realiti ni bagi saya sifat dia sangat menyakitkan. Sama ada untuk yang mengembirakan kita kah, untuk yang menyakitkan kita kah, kita kena terima. Sebab realiti kehidupan tu dia bantu kita untuk terus seimbang dalam kehidupan kita. Tidak kira apapun yang kita punya, yang kekurangan kita punya kelebihan, sentiasa ada saja pihak yang tidak puas hati. So tiada guna kita buat sesuatu perkara untuk orang lain. Kita buatlah untuk diri kita sendiri. Dan yang paling penting, paling safe lah untuk diri kita, kita terimalah diri kita seadanya. Tak payahlah buat itu buat ini. Tapi yalah, kadang-kadang yang buat macam tu pun kenyataan dunia ni kan, orang-orang yang buat macam tu pun diorang sebenarnya bukannya mau pun. Tapi inilah masalah-masalah macik-macik pengondem ni. Diorang yang membuatkan semua orang mau begitu begini sudah. Tapi segala rungutan tu pun kalau kita penuhi, tiada guna juga. Sebab orang memang akan berterusan bercakap dan bercakap, mengondem dan mengondem, komplain dan mengomplain. Pasal kecantikan ni memang teruk sebelah perempuan daripada lelaki. Tapi untuk yang lelaki pula, kalau diorang cari girlfriend, mau yang lawa-lawa. Padahal diorang sendiri pun muka diorang macam muka apa. Video saya ni yang hari ni bukanlah tujuan untuk mengondem sesiapa atau menghina sesiapa. Tapi macam yang saya terangkan di video-video saya yang sebelum ni, dan boleh baca di saya punya description juga. Video saya ni berkaitan kenyataan kehidupan. Apa-apa saya berkaitan kenyataan. Sama ada yang menyakitkan kah, yang memalukan kita kah, atau yang membuatkan kita rasa happy kah. Apa-apa je berkaitan pasal kenyataan kehidupan. Itulah berkaitan video saya ni. Jadi tiada elemen yang negatif lah. Saya cakap benda yang betul dan fakta. Di mana fakta tu ialah kenyataan. Kalau kita tengok lelaki, kalau orang cari girlfriend, diorang ni tak juga bodoh-bodoh, mau cari yang bodoh. Diorang cari yang pintar, hidup teratur, ada kerja, kalau boleh ada pangkat sikit. Lepas tu dia mau tahu income kau macam mana. Lepas tu beauty, seksi.
putih melepak segala jenis, segala gebu dia mau. Tapi coba tengok yang lelaki. Benda ni kita boleh nampak dengan mata kasar kita. Dengan inilah, bukan mata tengok dunia. Coba kalau kamu jalan-jalan di mana-mana tu kan, coba kamu tengok keadaan di sekeliling. Kebanyakan perempuan yang putih-putih, boyfriend dorang semua hitam melatak. Kebanyakan perempuan pun boleh. Kebanyakan perempuan yang beauty tu, boyfriend dorang semua muka parak. Kebanyakan perempuan yang berkerjaya tu, laki boyfriend dorang semua hampir. Kebanyakan perempuan yang rajin di luar sana tu, boyfriend dorang semua pemalas. Kaki ponteng kerja, kuat cuti, tulang reput. Masalahnya di sini nih, perempuan yang cantik nih pun seringkali dikaitkan dengan kepintaran. Tapi nampaknya macam sudah berlawanan dengan nature. Kebanyakan perempuan yang berusaha menjadi cantik nih, otak pun tak tahu kemana. Perempuan kan suka buat sesuatu untuk orang lain, suka nampak cantik untuk orang lain. Rugi diri sendiri. Sebab lelaki kan kalau kita tengok, dorang ni mana mau kalau perempuan yang tak cantik, semua mau yang lawak-lawak. Tapi peliknya, perempuan ni, lelaki tu biar macam mana keadaan pun koon je juga. Tu yang pelik. Coba kita ikut perangai lelaki. Kita pun jangan mau juga. Kalau dia handsome, jangan mau. Kalau dia hitam, jangan peduli dia. Kalau dia pemalas, jangan mau. Malas cari duit, next. Coba perempuan buat macam tu. Perempuan pun boleh. Hari ni tersasul-sasul, tak tahu pasal apa. Mungkin topik yang panas mengenai kecantikan. Macam-macam fakta kita boleh selit dalam kecantikan ni. Okey, yang ini ialah kenyataan kehidupan. Mana saya tadi? Okey. Yang pasal boyfriend, girlfriend ni. Kan perempuan ni kalau mau cantik biarlah untuk diri sendiri, jangan untuk orang lain. Sebab kalau kita buat untuk orang lain, kalau siapa yang mendengar video ni, cuba tengok kenyataan kehidupan. Kita buat untuk orang lain, kita menjadi semakin bodoh, bukan semakin pintar. Biarpun tiada manusia bodoh dalam dunia ni, cuma lembab je. Tapi kalau kita tidak mau ubah kelembapan kita tu, maka kita akan berkekalan jahil lah macam tu. Coba kita tengok sikap orang lelaki. Diorang tidak mengubah apa-apa untuk diri diorang. Diorang ajar perempuan suruh terima diorang seadanya. Contoh, kalau diorang tu daripada orang yang sederhana, taklah berduit sangat, diorang tak akan ubah diri diorang pergi kaya raya, atau diorang akan berusaha untuk kau sampai diorang jadi kaya raya so diorang boleh cukupkan kau. Malah apa diorang punya sifat? Diorang ajar perempuan faham keadaan diorang, supaya kita ni tak minta itu, tak minta ini. So pintar tak orang lelaki? Orang tersasul lagi. Orang pun boleh. Coba tengok orang lelaki. Diorang ajar kita perempuan faham dengan diorang, supaya diorang tak payah lagi bersusah payah. Diorang tidak mengubah hidup diorang. Kebanyakan lelaki, kalau kita tengok betul-betul kenyataan kehidupan, okey, jangan menafikan kenyataan, tiada guna. Kalau kita tengok kenyataan kehidupan ni, cuba tengok betul-betul lelaki macam mana attitude. So inilah mangsa-mangsa bahana kecantikan ni. So perempuan-perempuan yang cantik di luar sana tu, tolonglah ubah prinsip kehidupan anda. Okey, bergeligaklah sedikit. Jangan makin cantik makin bodoh. Orang cakap kau cantik pun kalau kau bodoh tak ada guna. Kau cantik pun kalau kau pemalas tak ada guna. Cantik pun tak ada guna kan kalau membohong je, perangai-perangai scammer. So lelaki pun sama jugalah. Dia mau cantik tiada guna kalau dia sendiri pun parah. Contoh lagi kalau kaitan pasal kecantikan ni, yang paling famous ialah jerawat. Perempuan lah paling problem kalau ada jerawat. Kalau lelaki berjerawat relax je, muka lubang-lubang. Besok lusa ada juga perempuan sanggup cium dia. Tapi kenyataannya perempuan kalau muka begitu, lelaki maukah? Kalau dia mau dengan kau pun tup dia curang dengan kau di belakang. Skandal dia apa? Yang putih gebu mulus you all.
Tapi perempuan nih, kita punya sikap nih, biar macam mana tuh lelaki, dia aja lah tuh kan. Biarpun ada yang kaki-kaki skandal lah lo perempuan nih. Sekarang pun perempuan banyak juga yang curang. Inilah bahana kecantikan nih, yang memang menyakitkan kita lah kaum perempuan. Kau cantik salah, kau tidak cantik salah. Cantik ada hikmah, bidak pun ada hikmah juga. So janganlah merungut. Apa aja kecantikan yang Tuhan bagi dengan kita terima. Oke, sebab semua manusia itu sebenarnya cantik-cantik, itu fakta. Tidak ada yang bidak. Manusia aja yang bilang bidak sana, bidak sini. Sebab tidak kena dengan cita rasa dia. So jadilah diri sendiri. Kecantikan nih, fakta dia nih sangat menyakitkan you all. Apalagi yang boleh kita kongsikan berkaitan kecantikan. Kecantikan ini juga boleh membuatkan kita jadi sengsara. Kalau kita tengok hidup-hidup artis tuh, yang beauty, yang seksi-seksi tuh, Hollywood kah, Bollywood kah, what kind ever of Bollywood kah, Hollywood kah, apa yang wood semua tuh. Kalau kita tengok yang cantik-cantik tuh, kebanyakan kehidupan diorang menderita. Biarpun diorang macam nampak senyum, happy je kan, kaya raya semua, tapi diorang menderita. Sebab ramai lelaki ambil kesempatan dengan diorang, ambil kesempatan dengan nama diorang, famous diorang, pangkat diorang, dan kecantikan diorang. Bila lelaki sudah boring dengan kecantikan diorang tak kasih tinggal. So itulah masalah kan, cantik kalau kau bodoh problem. Jadi biarlah cantik pintar ya guys. Dan kelebihan dari sudut kecantikan juga, tapi yang tidak sedap mata memandang, yang dimana manusia selalu guna dengan perkataan bidak. Kelebihan orang-orang bidak nih, tidak adalah juga bahwa orang mau terlampau mau kasih bodoh-bodoh dia, sebab dia kan bidak. Paling pun dia mau tahan, dia kena hentam, dia kena kondem. Tapi itulah kebaikan orang yang dikategorikan sebagai orang bidak di mata manusia lah. Kalau ikut Tuhan, agama, tiada orang bidak, macam yang saya cakap tadi tuh. So keistimewaan orang yang cantik tapi digelar bidak tuh, dia orang ni pintar-pintar, tidaklah bodoh. Orang sentiasa jadi diri dia orang. At the end of the story of the life, dia orang dapat lelaki yang betul-betul setia dengan dia orang. Tapi yang cantik tuh kejadah kau kena kasih bodoh-bodoh aja balik-balik tuh kan. Dan lagi satu fakta kecantikan yang mungkin ramai orang tak nampak. Kalau kau cantik, kenapa kau kena kasih tinggal je selalu? Kalau kau cantik, kenapa kau kena curang je selalu? Coba fikirkan. Lepas tu kau mau komplain orang bidak. Coba kau tengok yang bidak tuh. Orang yang bidak tuh jarang ditinggal. Satu kali lekat terus. Itulah faktanya. Jadi siapa yang bidak tuh? Yang cantik kena tinggal balik-balik tuh kah? Atau yang dibilang cantik merangkap bidak tuh, namun setia pula boyfriend dia, setia pula laki dia. Siapa yang cantik? Coba Anda renungkan. Kebanyakan orang-orang yang cantik-cantik itulah yang paling kena break balik-balik dan membreak orang juga. Tapi apa masalah kan? Kau cantik, sepatutnya ramai lelaki akan setia. Tidak kan aku bertukar-tukar partner aja. Tu bertukar-tukar partner tu maksudnya kau lah yang bidak tu. Apa cinta menyakali? Salah apa kau nak tinggal menyakali tu? Pasal bidak lah kau tu kan. Kalau kau cantik, tiada orang mau tinggal. Semua orang mau lekat. Lelaki memang jaga kau 100%. Jangan sampai kau lepas dengan orang lain. Coba Anda fikirkan. And anyway guys, dalam video-video saya nih, kalau didengar background yang tak apa-apa tuh, abaikan aja. Sebab kenapa saya tidak edit, kenapa saya tidak set masa saya. Anytime saya mau buat video, saya akan buat video. Saya tidak peduli bising kah, malam kah, pagi kah, petang kah. Oke, ada budak berteriak kah di sana, bunyi kapal terbang kah, whatsoever, punya background yang terlampau amazing tuh, yang Anda tidak akan dapati di mana-mana video orang lain.
cuma boleh didengar di video saya saja, karena seperti yang saya terangkan di video-video saya sebelum ini, dan boleh baca di description channel saya punya video ni berkaitan kenyataan. So, inilah kenyataan kehidupan. Hidup kita ini sentiasa riuh rendah, dan pelbagai bunyi yang ada, sama ada bunyi yang kita suka dengar atau bunyi yang kita tidak suka dengar, sama ada benda-benda yang membuatkan kita selesa atau yang membuatkan kita annoying. So, video-video saya ni akan membuatkan anda nampak segala kenyataan dan merasai segala perasaan yang nyata. Contohnya rasa macam annoying, tengok video saya ni annoying, dengar bising. Itulah kenyataan kehidupan. Okay, itulah kenyataan. Ataupun tengok video saya ni rasa blur, apa topik dia ni, macam mengarut je. Itulah kenyataan kehidupan. Okay, ikut mata yang memandang dan ikut telinga yang mendengar. Sometimes kita realistik, kita munasabah, kita tu on point juga, tapi ikut telinga yang mendengar, ikut mata yang memandang. Sebab begitulah manusia, kenyataannya suka menilai. Semua pun tak betul, tapi kalau kau nilai diri kau mesti semua yang baik-baik kan? Funny. So, itu sahaja untuk perkongsian kenyataan hari ini.